Halo guys, selamat pagi. Ketemu lagi dengan saya Kamal di channel Hai Kamal. Hari ini kita mau lihat kebun. Jangan, karena semalam hujan deras, angin kencang, saya sertai dengan apa? Suara gemuruh, guntur, dan ternyata pohon-pohon tumbang. Ini pada tumbang. Terus daun-daun jatuhan. Dan ini dia pohon apa ini, lengkuas. Daunnya pada apa ini, pada turun mati, tapi tidak dengan bawahnya, hanya ininya saja yang turun. Nggak tahu ini kalau panas saya dibetulin apa enggak, kayaknya butuh ditopang ya. Pada merunduk cuma pada tiarap. Jadi semalam tuh hujan deras, anginnya kencang. Jadi pohon-pohon lengkuasnya pada merunduk daun-daunnya. Kalau dipanen terlalu banyak nih, nanti kita topang pakai bambu, nanti dia kembali lagi tegak berdiri. Suasana kebun belakang setelah hujan dari malam. Pandan juga merunduk. Diambil sapu, kita kumpulin nih daun-daunnya. Oh ya, ada. Hati-hati licin, hati-hati dah licin. Ya, Dede yang pegang ini. Ini yang pegang serokan. Kita bersihin. Ini pada berguguran nih deh. Nanti di sana. Nah, kita kumpulin dulu. Udah lama nih nggak hujannya dia. Udah 2 minggu lebih nggak hujan. Kalinya hujan. Ada lagi nih. Nah, udah apa-apa. Ya, nggak boleh sih. Kalau ini hujan deras, banyak daun yang berguguran.
Tuh, daun-daun yang gugurnya. Nah, serokannya. Ya. Ini maju. Ini enggak dibakar nih, dikumpulin. Terus kita kalau udah dikumpulin baru dibakar. Enggak. Apa? Terus, bukan. Kita taruh di penampungan daun-daun kering supaya jadi kompos. Beda yang busuk. Oke, bawa ke sini pelan-pelan. Ini sebelah sini. Nah, ini penampungan daun-daun kering sini. Ya, udah. Ini biar nanti udah selesai. Nah, kita bersihin biar tamannya tetap bersih, enak buat bermain. Ini nunggu panas. Jadi kalau panas kita lihat apa berdiri lagi apa enggak. Dan ini harus dipindahkan. Oke, cukup sekian hari ini. Kita cuci jeruk urut yang baru saja dipanen. Terima kasih. Jangan lupa like, komen, dan subscribe.